Akiaria ntuku ya iguru, gavana wa kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza, araugire werune ati aririta ntumiri yawe niuntu maabisa ba nthikiri DCI ni barikitie uchunkuni. Indi ntuku ya naarua gukurukira mutandao jwa Facebook, rwang'i ruru rwa DCI ni ruritite ntumiri yao gukonia aria barakinya kiri uchunkuni bwa kuuragwa gwa Sniper. Kuringana na DCI, baugite kinya kethira koti ya Kiambu ni ugire bairi nibo bakathitangwa, nabo ni Vincent Muriithi niwe Supu Omioro na Kenneth Murangiri Gwantai. Kuri nabo bangi bakethirwa bakithitangwa. Baba nabo DCI yugite ni Boniface Kithinji Njihia kana DJ Kaboom, Brian Mwenda niwe Brayo na Christus Manyara Kiambi. Baria kuringana na maabisa baa baugite kinya bo ni bathingatiri na kwoneka bari na njara bukatha gikuune giki. Kungi naku nchamba ya mutandao Dennis Itumbi gukurukira wakiri wawe na kwirika gukinyithiria baruga gavana Kawira Mwangaza niuntu bwa gavana na nja yawe gwita miario ya urongo na ya kumumeneria kiri ntumiri yao na andiki ba nteto ntuku ya iguru. Gukurukira mutandao jwa Facebook, Dennis Itumbi narua naithurite gavana Kawira niwe watethererie kurira Supu Omioro cash bail kotine Maua kinya kethira naramukanire ntuku ya iguru.